yazi uboke ungene efonini yakho kuma contact list noma ungene ku WhatsApp ucheke labantu onabo lapha ku WhatsApp nabantu obasavile kuma contacts akho bese uyazibuza ukuthi ngabe labantu enginabo bama connection na, ingabe uma kunento ebalulekile empilweni engifuna ukuyibuza ngingakhona kubuza omunye wabo. Kwenzeke nje mhlawumbe unomntwana, umntana wakho uyasho kusasuka unyaka enza ugrade 12 ukuthi yazi mina ngifisa ukwenza nursing bese ngicede isikolo manje angikho sure ukuthi le nursing kuze ngingene kiyo kumele ngiphase njani ngiye kusiphi isikolo. Ukhona umuntu na kuma contacts akho noma lapha ku WhatsApp ongamthinta uthi hey bani lapha umuntu ofuna ukwenza nursing kumele aphase njani, nginomntwana lana ufuna kwenza lo msebenzi wena owenzayo. Ngabe nje nawe banitshela emsebenzini ukuthi hayi no kule nyanga ezayo ma contract enu sizowa terminator, icompany bankrupt whatever izovalwa. Ukhona na umuntu ongaya ku WhatsApp kuye noma uye ku contact list uvela umfonele info hey company bathi yavalwa lapha kithi siyadilizwa ndoda manje ongihlanganisela ispan bese avele nje nalomuntu athi hayi akunankinga mfo send iCV yakho ngizokhuluma noyibanibani wako HR nesupervisor yami khuleka uzozwa ngami. Ukhona na umuntu ngabe imoto yakho yenza umsindo othile yabona ongaka ujwayeli wenza umsindo nje obonayo ngale moto seyinenkinga, ukhona umuntu ongamfonela uthi hey yazi imoto yami yenza umsindo so awucabanga yini inkinga ngithinte kuphi noma ngiyimixe kuphi. Hayi kubalulekile ukuthi ube nawo ma connection yabona noma uma ungavula ma contacts akho noma uye ku WhatsApp kugcwele nje abantu lapho kukhulunywa ngakhona ukuthi ziwapi kule weekend siyapi ziwa kuphi. Kubalulekile phela ukuthi kulezi zinto ezibalulekile empilweni yakho ube nabantu nje abaku speed dial ongakhona ukuthi ubafonele bakuchushise ngoba bona banolwazi elindlula wena lonalo yabona. Kungabi ukuthi wena kuwo wonke umuntu uyi connection yami kodwa wena awunayo iconnection yabona. Kunokwenzeka phela ukuthi okay banengi labantu abala fonini yakho but bonke labala fonini yakho nguwe usomachuzu bahlale bafonela wena kuzo ngemfonela so wena uyi connection yabo kodwa wena i-connection awunawo nje ma connection. Wena uma unenkinga uzosala uwedwa ungabi nomuntu omfonelayo. So mina vele lento ukuthi ngicheck efonini ngifuna kuyijwayeza ukuthi ngingabi nalomkhubo ukuthi umuntu ngencabano nje encane ngiyamkhansela hayi ngimkhatha off lona uyabheda no ayena sibe badala sibe mature ngezinto sikhulume ngabe siyahlulana ke vele ngenkulumo okay kosho wona ukuthi ngeke sisakhuluma but ngingajoyini lecembu lokuthi into nje ingaba incane nomuntu ongaba yisizo kimi makhamba isikhathi sengimkhatha off ngoba sike sangabi nokubona ngasolinye sengithi hayi uyabheda ya ngimkhatha off ngiyamkhansela uthi ngibani yena hayi ufuna kuba nama connection.